Nuaing di parningotan mana parminggu pasion napa dua homahita. Adorang sota uruti dope pahihut-ihut acaraon homahita sangombas martangiang tude mata natok tong mangaramoti dohop makahalong hita sian ulaot tabe sadarion martangiang mahita di bagas rohat tabe. Amin marede hita. Mar hite-hite guar ni debata ama, doho guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho guar ni todi porbadiana tu mapalangi doho tanoon. Kristus manaon na porsuk humok kopamu, tumadikot tiruad dihamu bogas ni patna,
dang adong dosa diulai bana, dang jupang akal di bagasa pamanganna, dang mangicahi ibana di nahona ica, dang mangasupi di namanaon na porsuk, alai di pasaha dotu panguhum sitigor rohai. Amin. Udul mahita, maredde mahita. Tuhodo awale Jehovah marhaposan, unang tung paurak au saliling-liling na, ay hodo si palua au. Asima roham diau ali Jehovah. Say paeleng mapinggol mo tuaw, hapugani paluahon au, say ho magabi dulok batu partanaw batoa diaw, gabi hutan agoting lao panguluhon au. Palua maau ali Jehovah. Tu baga sa tangamu do hupasahat tordiku, nunga ditubus ho au, ali Jehovah de batani hasit tongani. Asima roham diau ali Jehovah. Ay nunga sudah ngolukku di bahan hamarason, sudah dohot akka totu di bahan anggukku, merus dogogoku di bahan dosaku, jaladang mangalo be holi-holiku. Pargogoi maau ali Tuhan. Jadi gabe marbiliat doau marado pesude akka aloku, dohot hobar hudul, jala tarsonggo situtu akka dong aku magodang, marasidik-siding bedo akka namarnida au di balian. Asima roham diau ali Jehovah. Nungatung lupa au siar roha, songon halak naung mate, sobok kon ngar-ngar na abolong nama au. Asima roham diau ali Jehovah. Alayang goau, tuhodo au marhaposan ali Jehovah nikudo, hodo de bataku. Hodo hatuangku. Marguru tu tangamu do akka parsorion, say palua maau siat tangan ni akka musuku, do sian akka nama ngalotong yau. Asiroham diau ali Jehovah. Ali debata, say unang paurak au, say hodo na hujo, say palua maau marhite-hite guarmu. Mauliate madiho Tuhan. Amen. Tabigi makor ina Maria. Sayur rasi mana
Dungi ditakup akka sordaru dohot iduk nasida rodi akka naposo ni Jahudi ma Jesus. Jala di ihoti. Jadi ditogiho maibana jumolo tu si Hannas. Ima si matuani si kayapa si tuani malim dinasataoni nama dok tu akka Jahudi. Dengganado mate sahalak humoko bangsoi. Di ihuton si Simon Petrus dohot si Seanna sadari ma Jesus. Jadi bongot ma ibana rap dohot Jesus tu alaman ni malimi. Alai disukun sintuan ni malimi ma Jesus taringoto aka si Seanai. Jadi dialusi Jesus ma ibana Nina. Patardo hataki di hatoropan ma. Toktong doau mengajari di perguruan. Nang dibagas jorope, parpunguan ni saluhut halak Jahudi. Dangadong hu hatang masuk. Buasa au disukun ho. Nasida nau umbege hataki, imam sukun ai diboto nasida dona hu hataon. Dung nido Jesus songoni, di pastap sada opas na jongjong di sima ibana, uhuk maidok, songoni ma pangalusin, tu situan ni malimi, dungi na Jesus mamangalusi. Ia nahurang nahudok, hajong joko nahurang, alaya angko nahona do, buasa pasta pemuau, tabegima korok kantate.
Mari Demaita. Yesus Mualing waluku sema bolu tondiki ayemono amusuku imamate adi omanami hamaguan atuman hamoluan alani upujiho umaribu halido. Asa disuruh si Hannas maibana naung tinali itu situani malim kayapas disido marpungu akasi boto surat doho situani natorop alai sai mangihut do si Petrus madau-dau saha ro di alaman ni situani malimi laos bongok maibana tu bagasan lau huddu tu si rab dohot akanaposo mernida ujungna Aka situani malim ro di sandok rapot godang mangalului panindangion gap-gap dohot Yesus natuk mambaen ibana marutang hosa alai nang pehehe torop aka sitindangi gap-gap dangadong jupangsa alai parpudi Roma dua halak ninama didok halakon tarbahenau do mangalhoi bagas joro ni jebata jala pajong-jong konai sumuang di bagasan tolu ari dungi hehe masintuan ni malimi mandok tu ibana dang alusanmu na hatindak kon masida do pakho alai sai hohom do Yesus tabegi makor marsaringar
Mari di mahita. Dungi di pakulingi situani malimi maibana, upatolo maho tu debatasi parangului, asa di poboho tuhami manang natutuho Kristus anak debata. Songona nidok mi matututu, alai hudok matu hamu, olat nion mai daun muna anak mijol mai hudul siamuni hagogon. Jala rodi atas ni ombun ni langit. Gabe diribak ko situan ni malimima pahian nama dok. Nama ngaliay debatado ibana. Pola lulua dope sitidangi. Nunga dibegi hamu pangaliaon nai. Bihado di rohamuna. Jadi ditijuri nasida mabohina. Nadeba manopuk. Nadeba mangalis cingihu mandok. Surirangi hame Kristus isedo mamunuho. Alai hundul do anggo si Petrus di alamani. Jadi didapotan sada perempuan ma ibana mandok. Dohot dongan ni Yesus nasian Galileai. Alai di poroso si Petrus dori dokma. Dang adong huboto jaladang huatu sine dokmi. Laos ruar ma ibana tu alaman jolo-jolo. Jalamar tahuak mamanuk. Alai marnida ibana diulahi naposo boru-boru ima. Madok tuak kana jongjong disi ode sada sian nasida. Alai mamor somuse anggo ibana. Jadi dung satu kinari didok akana jongjong disi mamuse mandok si Petrus. Tongon dodongan nasidako. Alai halak Galilea doko. Gabe di pukama mabubura hodirina huhu manulun-nulun. Daku tadda jolma nai dok munai. Padua halihon, jadi diingot si Petrus mana nidok Yesus libana, tolu halido soadohon muaku. Jadi marningoti tumatangis maibana. Maret de mahita.
Tuhan debata, saleleng huasipod dosaku, reung doholi-holiku. Ibahen aku ku ganupari. Ai sai dodo ni tangamu doau aria doho borngin. Jadi marsik do mudardu, songon hama masa ningo logoniari. Jadi hupaboto matuho dosaku, jaladang huku pisalaku. Nikudo, tokotaku maaka pangaliosyoku tu Jahoba, jadi mar pamuati marohana di utang ni dosaki. Mertua majolma iya so dijujur Jahoba tu ibana hajahatonna. Jaladang mar pangalen sem tondina di bagasan. Molo tagorga tu rohatta huhu tawirhon panaon itu hatai patuk madohonota. Alani dosaku do umbahen marsi taunon Tuhani, on pe iya situtu maau burisian hajahaton. Nunga huboto akka pangalasyoku, sai sosodo di juluku akka dosaku. Sai orasi maau siang dosaku asatung iya salam. Nunga huboto akka hagalioku di adopamu, ai sai pikir-pikir aku do mengarajai rohaku. Sai asi maroham, huku pimabohim nida aka dosaku nagodani. Baga-baga tarengot Tuhan sesaan ni dosatat, songonodo hatani Tuhan Jahoba, nunga pola hu pasisi akka pangalasyom songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, semula maho tuau, ayau dosi paluaho, hasanga pemai debata na digijang. Amin. Tabigi makor ama.
Marende Mahita. Dosa patunduk kona, Oma bangun di ona, kamu situ doa, mudah lima muria, dan pokok stangol awal, Oma arta kitoto. Martang yang mahita asini rohama dihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutna amanginang onma borngin paduahon di partangyangan passion na paduahon dalata marningot, dalata makkilalahon, jala dalata makhamuliatehon, hinabernit sitaonon nang tinaw ni Tuhan Yesus, laho paluaw kita. Inilah manginang jalan bagi kita untuk mengingat, untuk merasakan, dan untuk mensyukuri penderitaan yang telah dilakukan oleh Yesus demi menyelamatkan kita umat manusia. Dang alani dosa nai, dang alani hasalam nai, holan alani dosa ni hajol maido, nau bahen na ikon mate ibana di haupinar silangi. Atong dihita saluhut na amanginang na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni debata di partangyangan passion na paduhonon imana tarsurat di Matius bidu 20 mamukama sian ayat 27 sahatro di ayat 30 sia. Matius bidu 20 ayat 27 sahatro di ayat 30 sia. Hujahahon ma tapat ihut ma di bagasan rohat tabe. Songonodo didok disi. Marjia mahamu si boto surat dohot parise hamu pangaci. Ay sumaddo hamu tu tanoman na hinapur akka nadinggan berengon siya duru. Hape marsi holi-holi ni namate dohot nasa narotak. Tongon songoni hamu. Tigor hamunian idaw ni halak siya duru. Alay anggo di bagasan gok pangacio dohamu dohot naso uhum. Marjia mahamu si boto surat dohot parise hamu pangaci. Ay di pauli hamu do tanuman ni aka panurirang. Jala di palet tamu tabak ni aka partigor. Pula di dok hamu. Aut hami uju di ngolu ni aka opu. Dang tagamon dohot hami parsala di budar ni akka panurirangi. Asa di hati dakok kamu do hape. Anak ni si bunu panurirangi do hamu. Ope harugohi hamu ma suhat-suhat ni opumuna. Hamu aka ulok jala anak ni ulok dari. Tung behama baheno muna mapurus pasidikon uhuman naroko. Di baheni ida ma.
Au marsuru Tuhamu aka panurirang dohot paroha dohot si boto surat. Buno muna jala parsila konon muna madeba sia nasida. Nadeba licinga muna do di parguruan muna. Jala lean muna sian huta tuhuta. Asa madatang Tuhamu mudar ni salut aka partigor na somar pipot. Na use di tanoon. Olat ni mudar ni si Abel na tigori. Rodi mudar ni si Sakarias, anak ni si Berekia. Na pinasumamuna di holak kolang ni bagas joro, dohot langgatani. Si tutudo na hudok kot Tuhamu, sasudenai madatang sogot tubang soon. Jerusalem, Jerusalem, dibunuh hodo aka panurirang, jala didangguri hodo akan nasinuru manopoto. Nunga piga hali neng papungoku honian akka anak mi. Sobokon pidong na papunguhon anak na tutoru ni habong-habong na. Alay dangdung olo hamu. Idama ikon tarulang dosogot bagas muna. Ay hudok matuhamu. Naso idaun muna biau olat nyon. Paima dohonon muna, pinasupasu manaro, marhite-hite, guarni Tuhani. Ido sahatna. Dihita nahin naholongan di bagasan Kristus Yesus. Amang inang molo tapamanat, ahado sasitong na. Nama bain aka parise, aka si tuani malim, aka si boto surati, dang lomorohana tu Yesus. Apa sebenarnya yang membuat kaum Farisi tidak suka melihat Yesus? Sada alusna pasti nasi tong ala aha nanidok ni Yesus ido na dipatu pa ibana. Hobardo padohan ni Yesus tu pangulaun na. Apa yang dikatakan Yesus itulah yang sesuai dengan apa yang dilakukan dan diperbuat oleh Yesus. Adul marasing sian saduse, adul marasing sian parise, nang aka si boto surati. Idubay na manginang mamuka turpukonakin didok marjia mahamu. Si boto surat dohot parise hamu pangaci. Sia duru do HP tabu idaun nasida. Dengan tegas Yesus hendak menghempaskan kemunafikan yang terjadi pada saat itu kepada pemimpin-pemimpin agama Yahudi pada saat itu. Kepura-puraan mereka ido manginang nanaing si bolokono ni Yesus. Kemunafikan para pemimpin-pemimpin Yahudi pada saat itu ido nanaing si bolokono ni Yesus. Songona burju idaun sia duru, songona yas idaun sia duru, ya, seolah-olah mereka melakukan perintah Allah akan tetapi hati mereka jauh dari Allah. Itulah yang mau diingatkan Yesus melalui firman Tuhan hari ini. Kepura-puraan hendak dihempaskan oleh Yesus. Alanima dihamu saluhutna manginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Kehadiran Yesus bersama murid-muridnya di tengah-tengah dunia ini telah menguras otak kaum Farisi dohot situa malimi. Yang mana pada saat itu ketika Yesus melayani disitulah mereka berada. Kemana Yesus pergi disitulah mereka mengikuti. Puasa. Alama biar nasida.
ngaum torop namangi huto Yesus sian nasida. Sudah jauh lebih banyak yang mengikuti Yesus bersama murid-muridnya daripada mereka. Jadi ahli Taurat, kaum Farisi seolah-olah mereka tidak memberi celah, tidak pernah membuang kesempatan untuk menjebak Yesus pada saat itu. Dan setiap ada kesempatan Bapak Ibu Saudara yang dikasih Tuhan, pastinya mereka menunjukkan kesalahan Yesus. Alaidak ya berhasil ya manginang. Sama sekali tidak pernah berhasil mereka. Walaupun apa yang dilakukan mereka, dakya berhasil sama sekali. Ganupna di sukun nasida dialusi Yesus do. Apa yang dibertanyakan kepada Yesus, dialusi Yesus do marhite bisuk nasian debata. Setiap permasalahan yang hendak dibuat oleh kaum Farisi dijawab oleh Yesus dengan hikmat Allah. Bahkan Yesus di sini tidak segan-segan untuk membandingkan kelakuan mereka. Tidak segan-segan Yesus membandingkan kelakuan para kaum Farisi pada saat itu, para ahli-ahli Taurat. Itu bae namanginang nakin di ayat 20 pitui rapta jaha majo salina yang manginang ayat 20 pitu 2 ya marjea mahamu si boto surat dohot parise hamu pangaci ai sumado hamu tu tanoman nahinapur akana denggan berengon sia duru hape marisi holi-holi ni namate do dohot nasa narota. Pola digabar ho Yesus sama nginang. Songona didok di ayat 20 pitui. Ya. Digabar ho Yesus songon seperti kuburan, ya. Kuburan yang begitu cantik terlihat, begitu indah terlihat di luar tetapi ima. Marisi holi-holi ni namate do dohot nasa narotak. Maka inilah amanginang pesan passion yang kedua bagi kita. Hindari sifat sinis. Karena apa? Karena sifat sinis, aka Farisi, aka Sadusi, ahli Taurat itulah yang menyebabkan Yesus dilakukan seperti itu. Yang menyebabkan Yesus harus dihukum sedemikian rupa. Jadi sifat sinis yang selalu mencari-cari kesalahan orang lain, itulah yang senantiasa dilakukan Farisi pada saat itu amanginang. Sifat sinis yang selalu mencari-cari kesalahan orang lain, itulah yang dilakukan para ahli Taurat pada saat itu. Kaum Farisi, ahli Taurat sangat provokatif. Melihat apa yang tidak biasa dilakukan Yahudi pada saat itu. Itu yang terjadi amanginang. Taingot dopetahe amanginang ditiki dang manuci tangan akasisian itu Haji Susi Laumangan, kan? Dang manuci tangan. Dan naitor uhumani Parisi nasida. Mereka membuat cara adat istiadat yang berlaku saat itu. Mengapa? Didok nasida do, mengapa engkau membiarkan para murid-muridmu makan tanpa mencuci tangan terlebih dahulu? Apakah kamu tidak menghargai hukum Musa? Inna. Namun dengan tegas, Yesus hendak berkata, jangan sampai aturan buatan manusia itu jauh lebih tinggi derajatnya daripada aturan firman Tuhan.
Jangan sampai membenarkan kebiasaan-kebiasaan yang berlaku, tapi biasakanlah kebenaran seturut dengan firman Tuhan. Alanima dihamu salutna manginang huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Odona parjolo firman Tuhan memanggil kita, hindarilah sifat sinis. Songon halak parisi hati hai. Karena apa? Karena sifat sinis, jika kita sudah sinis, sebaik-baiknya apa yang dilakukan orang itu tidak baik menurut kita. Molongasi nisita manginang mamereng sasahalak, saburju-burju ni ibana mangulahon na dinggan, toktong dotadok, dang tikosi. Ya, sama seperti Farisi di sini. Maka ini yang manginang panggilan kita menjauhkan dari sifat sinis yang senantiasa mencari kesalahan orang. Idona parjulo. Dungin apa duahon sian turpukon neng dohonon tuhita. Jauhkanlah hidup kemunafikan. Pangaci nakin didok disi. Unang holan sia duru hita berengon burju. Unang sia duru hita berengon bagak. HP di roha parboga sota. Songona didok nakin. Godang ulok dari. Hati-hati. Ya. Sampai seperti yang ditentang keras oleh Yesus amanginang kepada kaum Farisi. Sampai ia mengutip nats di Yesaya 29 ayat 13. Mereka hanya memuliakan Tuhan dengan bibirnya, padahal hatinya jauh dari Allah. Pangaci, hidup dengan kemunafikan. Sia duru dari luar berengok kita burju, berengok bagak, HP di roha parboga sotta. Berbeda. Songona dok nakin. Odo jojo napa dua hutu hita manginang. Jauhkanlah hidup kemunafikan. Ya. Karena banyak orang Kristen di zaman ini yang hanya melakukan kegiatan agamanya tanpa ada hati yang terpaut, yang terikat pada Yesus. Odo jojo turpukon namanginang. Jauhkanlah hidup kemunafikan. Boharwa molo hidup marpangaci. Ya. Bohado harwa kalau hidup dalam kemunafikan. Kenapa rupanya kalau hidup dalam kemunafikan? Di ayat 30 itu nakin didok Jerusalem. Jerusalem dibunuh hodo akapanurirang jala didangguri hodo akan nasinuru manopoto nunga piga hali neng papungoku donian aka anak mi sobok kon pidong na papunguhon anak na tutoru ni habong-habong na alai dangdung olo hamu. Yerusalem yang penuh dengan kemunafikan itu. Jadi bagaimana nasib Yerusalem di kemudian hari? Bohado nasib Yerusalem namar pangaci naso olo uduk tuhata ni Tuhane. Tong manginang tajaha majo buku ND 140 tolu ayat sada dohot ayat 2. Tajaha majo ayat-ayatna buku ND 140 tolu. 2 ya. Jerusalem, Jerusalem natibul nahinan. Nadipatibo debata horo di langitan. Nuaing marserak ma.
Jerusalem, Jerusalem, hutangisi ho. Ayat 2. Girgir na jolo paredem, mamuji Tuhani. Alay nuaing, say marsak do, sudi anak komi. Nahudul ho di orbuki, say mangadungi do. Jerusalem, Jerusalem, hutangisi ho. Sahatu ayat 4, buhado nasib ni Jerusalemi. Makin ngata jaha ayat 1 ayat 2. Bagaimana nasib Yerusalem di kemudian hari, buhado nasib di Yerusalem, namar pangacii naso olo uduk tu Yesusi. Yerusalem yang tadinya dibanggakan, Yerusalem yang tadinya dipatibbo debata, alai dang ulo nasida majalo haloni. Akhirnya apa yang terjadi? Ahadona masa hancur, magargar. Bahkan bait Allah yang dipuji-puji orang Yahudi pada saat itu, buhado ujungna. Tidak ada lagi. Dan ngadong bea manginang. Alani ima sotung olo hita marpangaci. Sotung olo hita manginang kelihatan mau mengikuti Yesus, tapi dalam hati jauh dari Yesus. Onma napatoluho jojo di pasion napadua honon. Jangan pernah memberontak, jangan pernah menolak firman kebenaran itu, yaitu Yesus Kristus itu sendiri. Ahape namasa di ngolu mamanginang ikon toktong hita satia mangihuton ibana. Nang pe ikon porsuk pakilalata, meskipun dalam hidup ini kita harus menderita sebentar saja. Tapi satu hal yang pasti, nunga di parade ibana, inganata di surga hasonangani. Amin. Ya. Itulah yang kita syukuri amanginang. Idona ikon tahamuliation di borinon. Nang pe marhite hamatian nai, gabi hamunang adoy dihita. Alani ima jojo na parpudi dihita toktong mahita satia tu ibana. Tetaplah setia mengikut Kristus apapun yang terjadi dalam hidup saudara. Jangan hanya pergumulan sesaat yang terjadi dalam hidup kita meninggalkan dia. Unang alas si taunon nasagobas, gabe muru hapor siauta tu Yesus. Alani ikon takas taingot na manginang. Tempat kita sudah disediakan Yesus di dalam kerajaan Allah. Jadi itulah pengharapan kita. Itulah kekuatan kita. Ima pakirimon dihita lau madalani arini ngolut tahun. Jala taingot mamanginang. Molo si taononi narikot doi di Tuhani. Ternyata Tuhan juga memerlukan penderitaan di dalam kehidupan kita untuk memperkokoh dan memperteguh iman kita. Atong unang be olohita mulak. Unang be olohita mundur ramanginang. Kita sudah diselamatkan, ikon jalan ma terus. Asadung sahat betik kina, sahat hita tuha sonangani rap masih paidan hita disi. Itu yang mau diingatkan firman Tuhan pada partangyangan pasion yang kedua di dalam hidup kita. Alani ima dihamu saluhutna, amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Mari, unang beolo hita mundur, karena kita sudah diselamatkan, ikon jalanlah terus bersama Yesus. Nang pegodang hamaolon parukilon, tetaplah setia mengikut Yesus. Alanima dihamu salut namanginang, nang godang hapor suhon
benget mahita manaon toktong ma taihuton Jesusi. Sai di pasu-pasu di pargongi Tuhani mahita laho mangulahon hatanai. Amin martangnya kita. Mau lihat ma dihatam ale amang pardenggan basa. Dinamar ningot kami Tuhan diborngin passion napa dua honon. Dinambernit nong tinomu laho palo kami jolma pardosaon. Disungguliho do hami marhite hatami. Asa unang sarobang hami dot akaparise nang situani malimi. Naburju berengon sia duru alai roa berengon sian bagas. Dipaingoto hami Tuhan asa unang marpangaci hami di bagasan ngolo namion. Jala satoktong satia hami mangihutoko nang peikon masa hapor suhon di bagasan ngolo nami. Alai benget mahami Tuhan laho manaoni. Atong Tuhan debata amanami dongani jala urupi mahami marhite todim asa tahu hami mangulahoni hobar tulomoni roham. Ale Tuhan debata maulingate ma Tuhan ditikina dinggan di bornginon di pataruho kami rapdohot saluhut na ruas ni huriam. Marsaor kami di bagas coromon makamuliateon dinggan ni basam. Atau ngale Tuhan pargogoy mahami saluhut na. Dinalaho makamuliateon dinggan ni basam di panaon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus napalok kami. Gabe gogo may dihami Tuhan. Lampatoguhon maha porsyon nami. Lampatoguhon malaka nami. Dinamadalani hari-hari ningolo nami Tuhan. Nang pemasa parukilon, nang pemasa haporsuhon. Di bagasan ngolo nami marsada-sada. Ala itong takas doy Tuhan. Molo pakirimon nami. Di halon naong pinatupami. Atau ngale Tuhan debata ramoti masaluhut ruas ni huriam. Patogu maha porsyon nami asa toktong hami makilalaon. Toktong hami makamuliatehon panaonmu di anakmu. Dohot halon marhiti asini roham. Asima roham ale Tuhan. Homana toktong margogo kami madalani ari ningolu nami. Jala pos dorohan nami. Saluhut na hami ruas ni huriam Tuhan. Toktong satia mangihutoko atong mulotung pe Tuhan satokinari neng mulak kami tu bagas nami ganup ramoti mahami patau mahami Tuhan satu bagas nami pajupang dot sude keluarga di bagasan dame nasyakoi sesa dosa pangalesyon nami asatung tamahami gabi habaurani pasu-pasum saat dihoma ngolu nami marhite-hite Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Taparadima peliata naumuli tu debata huhut marede hitasian bukwede 227. Oh
ita mangidohon di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomoni roham di bana tongon songona di Banua Gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanamu. Palua mahamisian pangago. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata ama. Dohot parsaurani todi parbadia ima. Nama dongani mamasu-masu hamu saluhutna. Amang inang, unang jo termulak kita, alana disediao dos nek tu hita, satokin mahita hudul ma asa martangiang hita.